Oğlum versene şunu biraz Hadi ya. git, hadi git. Tamam. Hızlansın biraz. Hayır, şöyle bir. Oğlum nereye gidiyorsun? Manyak Hı. oldun ha. Yok yok. Hı. Evet. Ver şimdi. Çekiyor şu anda. Çekiyor mu? Çekiyor şu anda. Bir versene kamerayı bir bakayım. Çekiyorum. Çekiyor, emin misin? Çekiyor değil mi? Bir daha bas. Evet, kırmızı nokta var. Tamam tamam çekiyor. Arkamızdaki hızla çekiyor musun? Evet, her şeyi çekiyorum. Gülümse bakayım bana.